Ҫулталӑк вӗҫлениччен Шупашкарти Мускав ҫыранне хӑтлӑх кӗртсе пӗтермелле. Атӑл хӗррине илемлетес ӗҫе Мускаври Марш лабораторийӗн архитекторӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Пӗр эрнере республикӑри ӗҫтешсемпе хула ҫыннисен ыйтнине шута илсе проект хатӗрлерӗҫ вӗсем. Маларах ирттернӗ пухура Шупашкарсем Мускав ҫыранӗнче мӗн курас килни пирки каласа панӑччӗ. Пурте тенӗ пекех ытларах кану тата спорт лаптӑкӗсем, ҫырана тӳрремӗн анса хӑпармалли майсем кӗтеҫҫӗ. Пӗр эрне тачӑ ӗҫленӗ 30 специалист ку енӗпе пур шухӑша та шута илнӗ. Ҫырана анмалли ҫулсем проектпа килӗшӳллӗн 10 таранах пулмалла. Сукмаксене тӳррӗн мар, майӗпен пӑрӑнса анакан тӑвасшӑн. Шупашкара 500 ҫул паркран выртакан айлӑмра архитекторсем амфитеатр йӗркелесшӗн. Унта ларса канма та, вӗренме те май пулӗ. Хӗллехи вӑхӑтра йӗлтӗрпе ярӑннисӗр пуҫне Атӑл хӗрринче катоксем йӗркелесшӗн. Яхт-клуб пулнӑ вырӑнта экстремаллӑ спорт тӗсӗсен лапамӗ уҫасшӑн. Хулан тӗп архитекторӗ Вениамин Мамуткин каланӑ тӑрӑх, ку проектра улшӑнусем татах та пулма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑмпа Анастасия Лангина, Александр Петров.